Well, hello. It has been a while, ütleme nii. Ma ei ole siin taustal filminud mitu kuud. Mida siin ütleme? Mingi mai, juuni? Ma ei tea, ühesõnaga. Nii, mis nüüd siis toimub? Tegelikult on niimoodi, et kui ma üldse mõtlesin aastaga tagasi, et tahaks hakata YouTube'i tegema, siis just see video oli see, miks ma tahtsin teha, sest et ma olen juba pikamalt aega teinud sellest asja, et mul on ikka purgike, kus ma siis kogun aasta vältel igast positiivseid ja negatiivseid asju, mis on toimunud. Ja ma panen kirja, siis ma aasta lõpus kirjutan need siia märkmikusse üles. Ja nii põnev on need alati vaadata, et nagu nii, oh my god, kas see oli see aasta või? Nagu mõned asjad lähevad lihtsalt meelest ära. Ja ma teadsin, et ma tahaks kunagi teha mingid videod, kuidas ma neid nagu vaatan ja kuidas ma reageerin nii. Ja siis oliks, et tohtaks YouTube'i teha siis, eks ju. Mõeldud tehtud, siin ma olen. Enne kui me läheme selle purgi kallale, siis ma ütlen kaks asja. Esiteks, I am so sorry, et ma ei ole jõudnud editida kõike. Ma olen siiamaani oktoobris oma videotega. I know it's bad, aga lihtsalt elu hittis ikka korralikult. Varsti saate siin aru ilmselt, ma räägin mingistest natuke vähemalt. Siin on väga palju spoilereid, nii et be prepared, okei? Ja sest, et nagu mõni asi vaata on juhtunud mingi novembris, detsembris, oktoobri lõpus, mida te veel ei ole näinud videotast. Nii et ma võibolla väikse sneak peegi panen teile siia. Aga ma tegin endale siis sellise ikkagis nagu eesmärgi, et ma tahan YouTube'iga rohkem tegeleda, sest ma näen, et mulle meeldib see, mulle meeldib editida, mulle meeldib filmida ja ma näen, et ka teile meeldib see. Nii et 2022 ma võtan ennast YouTube'iga rohkem käsile. Ma mõtlesin ka nagu selle pilgult, et kui keegi uus peaks kunagi mu YouTube alustama, siis tema ju ei tea, et ma panin, ma ei tea, augusti videot panin oktoobris. Aga ma mõistan, et natuke raske on püsida kursis või nagu, kui et jah, et te saate jõulukontenti ilmselt aprillis, eks ju. Et see on natuke raske, I know. Aga it's coming ja loodetavasti ma jõuan nüüd endaga rohkem tegeleda. Vartsi saate teada, miks. Ma siin hakkan vaikselt. Ma räägin, mul nii palju asju juhtunud, millest ma ei ole jõudnud teile veel nagu teada anda. Võibolla keegi, kes on Instagramis mind jälginud või jälgib, et tema võibolla midagi näinud, aga ikka seda kõike nagu päris ei tea. Et me natuke, jah, spoilime minu vlooge, mis siit tulemas on. Ja teine asi on see, et mul tuleb minu esimene giveaway siin YouTube'is. Ja need asjad ostsin ma ise. Mis need siis on? Need on minu 2021 aastal lemmiktooted. Ja ma teadsin, et ma tahaks kunagi mingit giveaway teha, siis ma olin nagu, et millest ma teen. Ja siis ma mõtlen siingi, et vai, et see on ju ideaalne, et sa võtad kõik oma aasta kokku ja sa mõtled, mis on need tooted, mis kuidagi ise loomustasid seda aastat. See on muidugi üks asi, mille ma ei ole ise ostnud. Aga enne, võtame siis selle aastakese kokku, mis siis Maritil toimus aastal 2021. Kui ma nüüd ütleksin ühe sõnaga või nagu kokkuvõtvalt, enne kui ma siin hakkan avama, siis minu jaoks oli väga raske aasta. Ma tegin nii palju suuri elu muutvaid otsuseid, mis muutsid mind nagu täiega. Ma mõtlen minu iseloomu, minu elustiili. Aga ma mõtlen, et ma tegin seda kõike nagu ainult headel eesmärkidel ja need pigem tasuvad ära. Ma tean, et need on niisugused asjad, et isa ma kaevan endale augu nii-öelda, aga samas ma tunnen, et see on vajalik. Ma hakkasin mõistma seda, et tegelikult at the end of the day kõige olulisem asja siin maailmas oled sina ise. Ja kõik, mis sulle nagu ei meeldi või kõik, mis sind kuidagi ei teeni või kõik, mis pole sulle vajalikud, tegelikult need ei ole sulle vaja. Ja ma räägin nii inimestest, olukordadest, asjadest, et jah, ma varsti seletan võibolla siis, kui mul midagi siit jooksvalt tuleb. Mul on siis niimoodi, et ma alustasin sellega aastal 2017. Jesus. Ja siin on mul siis plussid ja miinused. Oi, ja kunagi oli, ma panin kõike. No, mida aeg edasi seda nagu vähem ma panen asju kirja, sest et nagu ma kuidagi oskan juba filtreerida, et mis on oluline, mis ei ole. Ütlen kohe ära, et siin võibolla ka niisugused maailma mõistes sündmusi, sellepärast, et ikkagi mõned asjad kuttavad nagu ka kuidagi teistmoodi. Ma pärast seletan. 2018, 2019,
nagu näha, siis pluss on alati rohkem kui miinuseid. Et see nii läks ise, et mõtled küll, et issand nii halb aasta, aga siis hakkad seda vaatama ja sa oled nagu okei, pluss on tegelikult rohkem. Alustame siis. Nii põnev. Roselliga Valgeranna festivalil esinemine. Aga see oli lege, see oli väga lege. Me ju tegelikult esinesime alguses Eesti laulul. Ja siis saime võimaluse esineda. Me tegelikult saime ühes kohas elu võimaluse esineda. Ma ei hakka ütlema, kus kohas see oli. Aga see canceldati päev enne. Ja... Mida? Ja see, oli, see oleks olnud väga suur esinemine. Nagu väga suur. Aga noh, mis oli ikka. Elu vahepeal teeb niimoodi. Aga see Valgeranna festival oli nii äge. Ma mäletan, et see oli... Mul on sellest blooka. Ma panen selle linki siia. Aga... See fakt, et ma tulin koju ja mu nägu oli täiesti tahmane, see oli nagu nii funny. Ja üldse see melu seal oli nii mõnus. Minu arust, seal ma tutusin AG-ga näiteks. Ja Roselliga teeks hea meelega kohtud veel. Nagu ta on nii äge inimene ja nii ambitsioonikas. Ja mulle nii meeldivad töökad inimesed. Te ei kujuta, et nagu, kuna mina ise olen väga töökas, siis... Ma üritan enda kõrval hoida ainult töökaid inimesi, sellepärast, et nemad motiveerivad mind ka. Eurovisiooni võitis Itaalia. Jah, ma kirjutan ka sellised asju, ma räägin. Vot sellega oli niimoodi, et ma alguses üldse ei meeldinud see. Ma olin nagu... Ja nüüd ma olen see pihv, kes tahaks täiega Måneskini kontsertile minna. I know. Double standards, okay. Võitsin Sportlandis tosud. See oli minu viimane vlog, by the way. Ja see oli äge. Ma olin nii šokis ja ma mäletan, et ma tegin seal Fitspere üldse sellepärast, et mu sõbranna võitis reisi ja ma olin mingi, ma tahan ka võita midagi. Siis ma võitsin need tossud ja tegelikult ma sain sealt ka ühe nii-öelda koostöö, mis on seotud mu näonahaga. Ma räägin sellest. Tegelikult ma ei tea, kas see on siin. Teate, ma arvan, et seda ei ole siin. Ma räägin sellest kohe. Ma ei tea, kas te näete, aga mu näonahka on tegelikult 10 korda parem, kui ta oli enne. Kui ma praegu vloge editin, siis ma olen lihtsalt nagu... Mari, mis on näonahaga toimub? Et mul läks see vahepeal ka täiega pekki. Ja okei, võtame selle näonaha teema korra ette. Mina siis Fitspere nägin mingit näohoodust. Mina tegin nii, et iga kuu ma käisin kuskil. Mina võtsin eesmärgi. Ja seal oli siis ühes salongis pakkumine. Ma olin mingi taima lähen. Läksin sinna. See oli üks noor neiu, kes tegi mulle siis mingit puhastust ja asju. Ja siis ta ütles mulle, et tead, ma arvan, et sinu näonahka saaks korda happe koorimisega. Ja ta ütles niimoodi, et ta just hetkel katsetab ja tal on vaja katse ennast, kes nii-öelda, kelle oleks mingi halvem näonahk, et ta saaks siis nagu näha seda tulemust actually. Ja ma olin nagu, I am in. Ja mitu, meil on 4 korda tehtud. Ma lähen nüüd see nädal uuesti. Ja reaalselt see tulemus on nagu next level. See on päriselt. Ma ootan juba seda vlogi, kui ma editin seda, kus mul oli niimoodi. Et ma käisin seal ära. Hommikul märkasin ja ma olin nagu, kus mu akne on. Ma olen nii hästi mäletanud. Sest mul lihtsalt mäletan, kus mul olid nagu süstid siin. Ja hommikul need enam ei olnud. Nagu nii kiiresti toimis juba. Ma olin nagu, okei. Praegu mul on paar... asja siin külas, aga need on hormoonid, I know. Muidu mul on nagu juba ülitimmu näonahk. Käisin esimest korda kassikohvikus. Saate ära, mina käisin esimest korda kassikohvikus. Ma olen aastaid tahtnud sinna minna. Ja lõpuks mu emps oligi nagu, et lähme vabariigi sellel taasiseseisvumispäeval. Läksime, seal oli nii mõnus, et kassid chillisid seal. Ja siis ma nägin lihtsalt oma sõbrannat. Ja ma olin lihtsalt nagu... Mis sa teed siin? Nii et jah, see oli väga mõnus päev. Seal juhtus ka mingi, mäletan mingi draama või ka, aga... Okei, ma räägin seda. Sest ma olen teie kaus. Okei. Kuna oli see taasiseisvumispäev, siis minu jaoks oli nii imelik, et... Võtan selle lihtsalt korra välja ja siis me läheme kohe edasi, ma ei taha selle teemal väga peatuda. Minu arust on imelik, et me tähistasime taasiseisvumist, aga tegelikult me ei ole enam vabad. Just putting it out there. No nii, tulin basiilikust ära. Üks mu selle aasta, minu heidmise aasta. 2021 aasta, parimaid otsuseid. Üldse mitte halva, aga basiilik. Ma ei ole kunagi üheski kohas nii kaua töötanud, kui oli basiilik. Ma töötasin seal 4 aastat. Lihtsalt ma tundsin, et nüüd ma olen valmis võtma selle raja ja tegema ainult oma asja. Ja sel hetkel, kui ma nagu otsustasin, et ma tulen ära,
ma isegi ei teinud CV-keskust lahti. Reaalselt. Sest ma teadsin, et mingi lahendus tuleb ja ma ei muretsenud üldse. Ja siis ma saingi Free Flows anda trenne rohkem. Nüüd ma elangi täiesti nükest elu, et ma ei tea, kust mis siis tuleb. Võt seda te võibolla ei teadnud, aga jah. Pärast räägin, mis asjad mul siin ära kukkunud ja ma räägin ka mõni trauma tulnud. Ma räägin, ma võin teile kõigest rääkida. I don't care. Esinemine koerus põllumeest üritusel. See vlog tuleb järgmisena ja it's hilarious, okei? Väike spoiler alert siin nüüd tulemas. See üritus oli tegelikult väga pull. Meil oli neli setti. Üks 3-minutiline tants, üks 8, üks 6 ja üks 8-minutiline. Ehk siis, no meil on päris palju. Ja me pidime hästi kiidesti riided vahetama kogu aeg. Meil ei ole mingi 30 sekundit tavaliselt aega vahetada või midagi sellist. Ühesõnaga, nii. Ühel hetkel läks Maarit stringidega lavale. Ma sain sellest aru alles siis, kui ma laval olin. Viimases ette ajal. Meil oli kõige kiirem vahetus üldse tulemas. Ja muusika läheb käima ja see muusika on nagu mingi next level speedi peale pandud. Nagu kui muidu oleks, mis laul seal oli? Esimene oli see üks ladina laul. Muidu oli beat oli selline. Ja siis kui hakkas käima, siis hakkas see. Ja siis me olime lihtsalt mingi ladina tantsu tantsida veel mingi next level speedi peal. See oli nii naljakas. Ja siis meil oli veel ju see, et siis meil on eriti kiire riiete vahetus. Minust Grete ei jõudnudki mingil hetkel lavale, siis tal jäi mingi asi ka ühesõnaga. It was hilarious. Ja aga sellest kõigest minu järgmises vlogis. TTÜ orkestriga Raekoja platsil esinemine. That was a story, okei? See oli tegelikult superstari päev. Ja noh, ma ei saanud edasi, ma tulin koju, ma olin nii väsinud tegut, et ma magasin. Ma olin energiast täiesti tühi, nagu viimane asja, mida ma tahtsin teha, on lavale minna. Ja siis ma teadsin, et mu lauluõpeta esineb, mu sõbranna esineb, et lähen vaatan neid, siis läksin lauluõpetat vaatama ja siis ma mäletan, et mu sõbranna ütles mulle, et kuule, kui ma ei jõua sinna kohale, kas sa tantsisid minu eest? Ja ma olin nagu mingit, kuule, ma ütlen oosalt, ma teeks seda hea meelega igal teisel päeval, aga mitte täna. Sest nagu see kogu pinge, mis seal oli, saad aru, mul ei olnud energia raasugi minu sees. Eriti veel seda, et läheks nüüd esine, ma nii väga tahaks esineda, kui sul on öeldud mingit, sa oled bullshit, ütleme nii. Ja mäletan, et Kristel oli mingi, et ma ei tea, mis ma teen, et ta ei jõuagi. Ja siis ma sain aru, et ma pean olema see nii-öelda professionaalne tantsija ja ütlema fuck it, et mu sellised asjad täna juhtusid ja lihtsalt minema lavale. Ja ma lihtsalt läksin. Ja pull on veel see, et ma olen selle sama orkestriga, selle sama laulujärgi kunagi tegelikult tantsinud. Paar aastat tagasi oli mingi esinemine. Ja ma teadsin täpselt, mis käigud neil on, sest ma mäletan seda lugu väga hästi. Nii et sellest, et ma olin nagu mingi okei. See oli nagu mingi saatus. Ja ma läksin sinna lavale, mul ei olnud kübetki närvis. See oli nii naljakas, et päeval ma olin nii närvis. Ma kartsin nii väga laulda, aga kui asi puudutab tantsimist, siis ma lihtsalt lähen kuskile Raekoja platsile, kus on mingi, ma ei tea, sadu inimesi. Lihtsalt lähen teen oma asjale null närvi. Kas asja oli sellest, et ma närvid olid kõik otsas või lihtsalt ma ei karda nagu tantsimist. Kuigi see ei ole ka tõsis, sest et ikkagi mul mingid närvid nagu on esinemistega. I don't know. Esinemine jäätse peol. Oli jah, see oli mega tore. Sellisel laulu väljakul. Ei saanud superstaris teise vooru. Ma olen selle negatiivse olla, sest et ma ikkagi oleks tahtnud. See oli ikkagi enese ületus. Naljakas oligi see, et kui ma kunagi käisin, ma ei olnud aastaid olnud, ma olin paar kuud mingi õpetaja juures käinud, mitte nagu isegi stabiilselt, vaid niimoodi nagu pisteliselt ja ma sain teise vooru ja nüüd, kus ma olen nagu nii palju laulnud, ma võtsin erinevad laulupäeted, siis ma ei saa edasi, et öeldakse, et umas mingi ka väike spoiler, kes mu podcast pole kuulnud, sest tegelikult ma praegu hetkel ei laula. Ma jätsin laulmised kõik pooleli, sellepärast, et mul tekis nüüd ka blokkete laulmisega. Kroonika peoli jäätiste jagamine. See oli nii fun.
saime nii palju jäätist endale koju ka, mul oli külm kapp täis. Oh, see oli tore. Koostöö Nordeidiga. See oli väga tore koostöö. Hakkasin klubis Safe tantsimas käima. Jah, see on positiivne. Aga kohe räägin. Ma reaalselt väga nautisin seda aega. Kaua see kestis? See kestis 2 kuud. September, oktober. 2 kuud. Vähem kui 2 kuud. Mulle nii meeldis ennast üles lüüa, käis tantsimas, kuigi oh my god, et selle aega ma õppisin ikka seda, et people can be mean. Okay. Neljapäevalisem kirjutatakse mulle, et Safe läheb kinni, et rohkem tantsimisi ei ole. Ja see oli minu pool sissetulekut konkreetselt. Ja ma olin nagu issa, kas ma peangi päriselt uuesti tagasi kuskile minema tööle, sest tekis see paanika vaata, et nagu, kuidas ma nüüd hakkama saan ja nii. Raadio 2 aasta auhindadel esinemine. Ot see on asi, mida te ei ole veel näinud, isegi võibolla, kes mind Instagramis jälgi ei tea, et ma seda tegin. See oli nüüd siin täpselt 30. detsember. Selle vlog tuleb siis aprillis. Okay. Ma teen juba nalja sellega, minu arust see on über naljakas, et ma lihtsalt ei jõua järgi endaga. Aga see on nüüd üks suur asi, mis selle lastel juhtus, oli see, et me hakkasime Riidaga podcasti tegema. See otsus tuli hästi lambist. Ja see tuli täpselt niimoodi, et me lihtsalt tegime selle ära. Et seal on mitte midagi niimoodi, et aga äkki ei toimi või, aga äkki nii, aga äkki naa. Mitte midagi, me lihtsalt olime, teeme. Teeme. Ja siis juba salvestasime. See kõik käis nii kiiresti ja see on üks parimad otsused, sest et meil on see podcast nii palju kasvanud ja väga kiiresti oleme nagu juba midagi saavutanud. Käisime Kaisaga filmivõtetel. Jaa, oli jah. See oli nii naljakas shoot sellepärast, et all we had to do oli see, et me pidime nii tegema. Mingi 2 tundi. Vot. Ma kirjutan siia üksed maailma mastaabis asju, eks ole. Ja vot sellega on veits creepy lugu. Panin, et Betty White suri ära. Ja miks see on creepy? On sellepärast, et ma mäletan, et ma 2021 aasta alguses ütlesin, et ma arvan, et Betty White sureb see aasta ära. Ma ei olnud seda mitte kellelegi, ma lihtsalt tunnetasin seda. Ja ta surigi. Ja ma olin lihtsalt nagu Pitva ekstra sensov. Sain corona! Jaas! Võibolla kunagi aastate pärast ma räägin ka ühe naljaka loo sellest. Või nagu üks see päris naljakas. Noh, see on päris naljakas. Aga right now it's too soon. Teatud põhjustel. Ja selle pildi passis ma olisin, kui ma olin koronas. See mul ongi niimoodi, et selle esimese laine ajal, see oli teise. Ale Koki vitamineraliga koostöö. See oli minu esimene koostöö. Kohe räägin sellest. Minu jaoks oli nii naljakas see, et mina tegin siis nagu mingi hull video. Minu arust see tuli nii äge. Ja siis ma näen, et üks influencer teeb lihtsalt niimoodi. See pudel on käes ja teeb. Ja kõik. See oli promoti kaudu. Ja siis ma mõtlesin, et issand jumal, et ta isegi ei näe enam vaeva nagu. Ma saan aru, et suured influencerid, aga ta isegi ei näe enam vaeva. Et pigem võtke vähem koostööd ja pühenduge neile. Aga Ale Kokk kirjutas mulle ka pärast, et mega äge video. Nii et ma sain väga positiivset tagasisidet. Biotermaga koostöö. Vaat see on nüüd üks koostöödest, mille üle ma olen nagu nii uhke või nagu mille üle ma olen nii tänulik, sest et mul nagu on siia maani nendega mingil määral nagu mitte otsalt koostööga nagu ma siia maani nagu ikkagi olen mingil määral suhtuses. See, et ma nende käest selle pakki sain, see oli nii tore, nagu ma olen nii pikalt oodanud, et keegi mulle pakke saadaks nagu mingi firma. Ja see oli minu esimene pakk. Ja see on see nii jäänud ainukeseks. Ott Leplandi muusikavideo shoot. Jaas!
aastavahetusel Patricia esinemine. Nii, see oli ju hiljuti. See oli väga tore. See oli tõesti, mul oli nii mõnus tantsida. Ja ma jõudsin koju alles esimese õhtul, kell 5 midagi sellest. Nii et... Ja. No, me olime Tartus, vaata, seal kaugel. Esinemine Nõmme huvikooli üritusel. See oli see loomine. See oli kõik väga tore. Aga ma ei saa aru. Kui ma laulan kuskil mujal, kodus, laulutunnis, kus iganes, on mul üks hääl. Lähen esinema, on mul mingi täiesti teine hääl. Nagu... Nii imelik kuidagi, ta tõmbab kõik nagu nii madalaks, kõrtse madalaks, mitte nagu madal, vaid nagu kõike tõmbab vähemaks ja see nii häirib mind. Vaat, laulmine ja närvid, ma ei oska veel aru saada, kuidas ma saan nagu need paika. Käisin Free Flow Studio laagris trenni andmas. Ja see oli minu esimene trenn Free Flow laagris. Ja see oli nii tore, need lapsed olid nii numsikud. Ja nad siia maani tantsivad, seda tantsu ma tean. Lasin sünnimärgi eemaldada. Teate, ma panen selle miinuseks, sest ma ei oleks pidanud seda tegema. Ma ütlen veel ausalt. Nii. Kui ma ei eksi, siis sellest on nüüd möödas aasta aega. Kui te ütlete mulle, et see on normaalne, et aastaga hiljem on mu sünnimärgi eemalduskoht selline, siis... Minu arust nagu ei ole normaalne. Minu 25. sünnipäev. See oli nii ilus päev. Kohe räägin. See oli tõesti väga tore päev. Mul, nagu see võt, kui ma õhtul koju jõudsin, ma tundsin, et ma olen nii palju armastust täis, sest ma pole nagu aastaid pidanud oma sünnipäeva. Viimane kord, kui ma oma sünnipäeva pidasin, oli 21. Nagu, kui ma sain 21. Ja see on mu elu üks parimad sünnipäevasid. Ja kindla peale. Külmkapp läks katki. No siin ma vaatan küll sinu peale, härra. Pärast selle miinuseks. That was funny. Lõhkusid külmkapp ära, jah? Lähed ühel õhtul kodust ära. Jätad lapse üksi. Hommikul tuled tagasi. Ja juba ta on sellise asja korraldanud. Miks sa tood meile praegu siin negatiivsed asju? Õnneks sellest pole midagi hetkel nagu saanud. Aga kui ma käisin aasta alguses Joosepil nagu... Tal oli vähem mingit hamba teemaduda. Siis mul oli nagu sisetunne ütles, et kui ma lähen ühe probleemiga, siis ma tulen tagasi teise probleemiga. Ma ei tea miks. Ja siis oliks see, et viimaseks asjaks arst kontrollista südant. Nagu kuulas ja siis ta ütles, et kas te teate, et teie kassil on südames kahined. Ja siis ma olin nagu, mis see on? Ta ütleski, et, no, et see ei ole nagu midagi nagu väga hullu, et see võib kunagi tulevikus nagu kuidagi välja lüüa, eks ju? Aga paljud kassid saavad sellega nagu elatud. Ja. UV show filmimine. See oli äge. Nagu, tahaks, nagu tegelikult ma pidin ka vist ühele esinemisele minema, aga siis ma ka üks ei saanud sinna minna. Aga see kogu see UV-värk, et nagu need värvid ja siis... See oli mega äge. Ja selle aasta üks... Või noh, eelmise aasta, ütleme siis. Üks parimaid otsuseid kohe kindlasti, peale selle, et ma tulin töölt ära. On see, et ma üldse teen YouTube'i, sellepärast, et see oli minu jaoks ikkagi väike nüüd korralik plahvatus või nagu pauk. Et see, et mul läks ikkagi väga kiiresti käima. Et inimesed on mind ikkagi väga hästi vastu võtnud ja mul läheb sellega väga hästi. Ja ma usun, et see aasta läheb veel paremini. Free Flow suvepidu ja supimatk. See oli ka äge. Meil oli siis kuskil rannas, Pirita rannas vist. Ja ütleme nii, et ma olen küll nagu sportlike nii, aga on mõned asjad, mis lihtsalt minu jaoks ei toimi või nagu ma ei tea, ma ei oska neid või nagu not for me. Ja see supimatk, eks ju. Ma ulpisin teistest nii kaugele, et see üks vend pidi mind päästma tulema, sest ma olin lihtsalt nii kaugel teistest. Ja ma lihtsalt ei saanud seda ära. Ma olin juba reaalselt mingi Helsingis juba peagu.
Okei, funny. Nii. Tegin oma lauluõpetaja muusikavideole koreo ja tantsisin ka ise. See oli minu esimene nüüd muusikavideo ametlik koreo, et mina teen. Et mulle nagu öeldakse, et nii, Maarit, sina pead tegema. Ja that was fun. Tantsisin Beatrice'i muusikavideos ullalla. Ma olen hakkanud sõna ullalla kasutama igal pool. Ma ei tea, kus see tuli. Aga see oli ka nii fun. Ma panin selle suurelt kirja. Esinesin Eesti laulul, sest see oli üks asi, mida ma olen aastaid manifesteerinud. Ja see lõpuks läks täide. Nagu finally. Oh, te ei kujuta ette, kui ma sain teada, et ma esinen Eesti laulul. Ma tassin lihtsalt kiiljuda. Päriselt. Ma olin nii õnne jünnis. Ma olin nii happy. Ja see oligi kõik nii äge. Nüüd see aasta on ju publikuga. Nii et tuleb veel ägedam. Käisin esimest korda elus kasiinos. Ma ei käinud seal üldse selle põhimõttega, et mängida, vaid Uku kontsert oli seal. Ja me olime juhuslikult täpselt seal üleval söömas. Ja me olime nagu kulge. Või lähme. Ja siis me käisime ta kontsertit kuulamas. TV3 aastavahetuse programmis Maribelli ja Ingmariga Ingmari backi tantsimine. Ja. See oli kõik mega vinge, see tuli kõik hästi järsku. See tuli põhimõtteliselt 12 tundi enne kogu see värk. Ja läksime, tegime ära. Käisin esimest korda Hiiumaal. Oh, see vaakine sünnib. Oh. Jah, kus võrras, jah, ma ei olnud kunagi käinud. Ja ma sain alles siis aru, et ma olin esimest korda Hiiumaal. Saate aru või? Ma ei ole kunagi selle peale isegi mõelnud. Aga see vaakine sünni oli küll mega vinge. Ja see kogu trip oli nii naljakas, nagu meie seltskond lihtsalt toimis nii hästi. Ja see fakt, et Kaisa kukkus oma käe nagu katkes ja kuidas me seal haiglas olime ja lihtsalt irvitasime terve aeg. Nagu, see on mu elu üks parimaid trippe. Nagu tõsiselt. See oli lihtsalt kõik nii vinge. Lovin it. Koostöö kehapoe ja Bearsit Benefitsiga. Jaa, see on ka üks hea koostöö, mille ma ütlen. Sest et sealt on edasi mul ka asju tunnud. Nii et Halloweeni pidu Botanica ajas. Oh my god, ma nii ootan juba, millal see video tuleks välja. Sellepärast, et see oli ridiculous, kus Annan ja Ariana Grantel olin. See oli päriselt ka nagu crazy. Okei, okay. Ma olen tunnet ikkagi midagi, mul siin ei ole kirjas, aga ma enam ju ei mäleta. Ütleme nii, et oli selline väga keeruline osa. Ma ei pane neid mingit raskeid aegu siia niimoodi eraldi kirja, aga ma tean, et neid oli väga palju, sest mu vaimne tervis oli hästi nõrk. Kõigepealt siis võtame korra ette, mis ma siis eelmine aasta lubasin endale. Vaatame, kas midagi läks täppi. Mul on kaks listi. Üks list on see, mida ma lubasin, teine list see, mida ma manifesteerisin aasta alguses. Ja siis ma mingit nagu lõpetsin, ma jätsin nüüd siia lihtsalt paperile. Jõuda tantsimisega veel kaugemale. True. Ma ei olnud sellest rääkida, et mul mingit tantsu. Ma hakkasin siis ühes kohas trenni andma, eks ju. Ja seal tuli väike draama, kus siis saadi teada, et nooremad neiud tulid ka minu heels trenni. Ja seda omaniku nii häiris, seda oli nagu mis mõttes tulevad sinu mingi seksimeksi trenni. Jah, ma räägin sellest, sest et nagu see ole okei, mind süüdistatakse mingites asjades, mida ma isegi ei teinud, et umbes arvati, et ma tulin proovama ennast sinna. Ühesõnaga, drama, I know, aga jah. Jah, siis mul jäigi tegelikult, mul pidi olema algselt mitu trenni. 6. Ja sellest on alles 3. Jah. Sest korona and shit. Aga ma jõudsin tantsimisega veel kaugemale, sest et ma sain väga palju uusi koostööid, ma sain esineda väga paljudes uutes kohtades. Alustada laulukarjääriga. See vist pigem on nagu miinus. Pigem ma ei alustanud. Osta korter. Miinus. Ei juhtunud kaheks. Olla õnnelik. See on nagu so and so. Ma nagu olin ja nagu ka ei olnud. Ma olen pluss ja miinus. No see on, sa ei saa olla 24-7 õnnelik, see ei ole reaalne isegi. Aga ma, jah, saada 2000 followeri instas ja ma tean, et ma sain selle, mul oli juba mingi 2400, mitki.
ma panin siia kirjaga, et 2020 seisuga oli mul 1483 jälgijat ja nüüd mul on mingi 2400 midagi. Põhimõtteliselt 100 või 1000 jälgijat aastaga. Joosep, pole paha ju. Jesus, tavai. Teha korterine moti lõpuni. Ma tegin. Jaa. Get yourself a boyfriend! Ah! 2021 aasta Maarit oli ikka nii sinisilne ja nii naivne. Nagu... Ma reaalselt uskusin, et mul on vaja boyfriendi, et olla õnnelik. Aga siin on viimane. Teha suur 25. sünnipäev. Oih, ma panin boyfriendi alla plussi. Teha suur 25. sünnipäev. I did. Okei. Okay. Ja nüüd ma võtan selle manifesteerimise asja, mida ma lugesin iga õhtu endale ette. Inimesed teavad mind ja tahavad minuga koostööd teha. Sellel hetkel meil on veel ühtegi koostööd. Nii et see läks täida. Ma saan spagaadi maha ja kogu mu keha hakkab lõpuks venima. See lõpp on õige, sest et ma tõesti olen hakkanud palju rohkem venima, aga spagaati ma siia veel maha ei saa kahjuks. Ma kirjutasin see üks, et mu ellu tuleb armastus. Ja... Ma kukesin seda seast on väga erinevatel tasanditel. Ja mitte üldse seda pidi nagu inimesed arvaksid, et sa koged. Vaid just läbi pere, läbi sõprade, läbi mingite projektide. On siis see, et mul täitub 2000 follower instas ja ka YouTube'is. Ja YouTube'is ka täitus. Mul on 2100 midagi vist. Super. Aastajaga. Ma alustasin mingi paaris ajaga. Mingi 400 midagi. Vapse. Mu laulu hääl areneb megalt ja ma tunnen ennast lauldes enesekindlane. Kui ma oleks seda lugenud niuke augustis, ma oleks nagu jaas, aga nüüd ma olen nagu... Mul käib trennides palju inimesi. Jah. So and so. Võiks rohkem. Ma tean, et nagu... Lihtsalt see konkurents on nii suur, et ongi raske nagu käia nii paljudes trennides ja nagu kogu see passivärk ja kõik see, et ongi natuke keerulisem praegu. Nüüd on see, mis ma olin kirja, mis ma tundsin, et tegelikult seda ei lähe, sest ma olin nii kindel, et nagu see ei lähe. Panin niimoodi, et ma saan uueks töökohaks miskit, mis paneb mul silmas ärama ja mis aitab kaasa minu laulu karjäärile. Teine lihtsalt, see on true. Ma teen nüüd asju, mis mulle meeldivad. Ma tantsin, ma teen YouTube'i, ma teen koostööd, podcasti. Teine lihtsalt, et ikka mingil määral aitavad mind edasi karjäärile edelel nii-öelda. Ja viimaseks ma panin, et ma hakkan juhilube tegema, mida ei juhtunud. Jah. Aga on aeg teha see uus list. Minu 2022 aasta lubadused. Ma panen siia uuesti kirja ikant. Ma kolin uude koju. Teiseks, ma hakkan juhilube tegema. Kolmandaks, no paneme selle sama selle followeride kasvu. Lihtsalt sellepärast, et see on lihtsalt põnev asja, et ma ikkagi tahan ju igal aastal nagu kasvada. Et see oleks imelik, kui ma ei tahaks. Paneme nii, et mul saab Instagramis, paneme 3500. 500 jälgijat. Vaat seda ma pean pärast vaatama, palju mul praegu on. Ja... YouTube'is paneme 3000. Ma saan spagaadi maha. Mind kutsutakse saatesse. Ei, mind kutsutakse telesaatesse. Ma saan palju uusi koostööd ja projekte. Ma esinen veel rohkem. Tantsuga veel rohkem. Ma lähen reisile. Ma saan oma näonaha korda. Mina, minu pere, minu kassid ja sõbrad on terved ja õnnelikud. Ma olen majanduslikult kindlustatud. Ma tean, mis ma panen. Ma võidan lotoga jackpoti.
Super, need on minu 2022 aasta lubadused. Vaatame siis, kas need lähevad ka täide. Ja, aga lähme nüüd siis selle magusa asja juurde. Mul tuleb minu esimene giveaway ja minu arust see on väga magus ja ma näitan teile kohe. Ma ostsin kogemata liiga suure karbi, nii et ma mõtlen, kuidas ma need siin karbis tundub, et on nii vähe asju, aga tegelikult minu päris palju. Nii. Ma räägin, nii suur karb. Siin on siis kõik asjad, mis sa kuidagi ise loomustavad minu seda aastat. Ja siin on ka minu koostööd, mis ma ikkagi tossin ise. Üks vitamineraali ise pudel. Siis Persit Benefitsi kollageniga kummikarud. Siis Smile Labiga koostöös siis väga see tervet pakki, sest et nagu ma ei tea, kas nagu... Oot, sellegi see, et kuna ma teen selle kasti kellelegi, keda ma ei tea, siis ma ei tea, kuidas tema neid hammastega lood on, et igaks üks ainult ma võtsin kaks pakikest neid hambapalgatusribasid, siis saab oma skincareiga. Ma võtsin selle pisikese Bioderma sellepärast, et ma ei tea, kuidas see, kes selle saab, et kuidas tema lahaga on, kas tal soovise toode, et pigem nagu väiksem, et siis ma tean, et midagi nagu ei saa ühtuda, et kuidas selle nüüd ära tarbib. Ma loodan. Siis Body Shopi see maasika jogurt. See on imeline, see on päris imeline. Siis ma sõin neid terve aasta riisikaletid šokoladiga. Ja selbsundus. Sellega niimoodi, et selle ma sain Kaisa sünnipäevalt. Tal oli igal ühele kingikott. Ja sünnipäeva lapsel on kingikott külalistele. Ja siin oli seal oli see selbsundus. Aga kuna ma ei saa selbsundusse kasutada, siis ta oli nõus sellega, et ma panen selle siia giveawayse. Nii et, mis on siis Maybellini The Falsies Lash Lift Mascara. Ja selle kasti kõige magusam pala on see Ariana Grande The Cloud parfüüm. Kui ma ütlen teile, et kes iganes sa võidad selle, sa oled lucky, siis you are lucky. Sellepärast, et kui ma hakkasin seda ostma, siis saate aru, et see on igalt poolt välja müüdud või? Ma sain selle viimasena Douglasest ja kõik kohad on selle välja müünud. Kõik. Nii et you lucky bitch, you lucky. Ja selline pisike karbike, siis minu kas on üks aasta lemmik toodetega plus siis see maskera, eks ju. Kõik, mis sa tegema pead, on siis see, et sa jälgiksid minu kanalit, paneksid selle subscribe nupukese sinna, kommenteeriksid alla, sa võid lihtsalt panna oma Instagram nimega või Messengeri või üldse oma nime, et ma saaksin nüüd ühendust võtta. Kui tahad, võid midagi ilusat ka kirjutada, et kuidas sulle meeldid on mu YouTube kanal või see ei ole oluline. Lihtsalt need on tore aega lugeda, et kui on mingid video soovitusi, mida sa soovid, et ma tahaksin teha. Ja that's about it. Lihtsalt subscribe ja kommenteeri. Ah ja tegelikult, pane like ka sellele videole. Siis ma näen, et kas sellist asja on tore teha edaspidi ka iga aasta. Ja siia lõpetus, ma ütlen niimoodi. Pange rohkem kirja. Või nagu tehke rohkem süsteeme, kuidas te saaksite oma aastat kokku võtta. Ja mul on teile nagu paar sellist nippi. Esiteks, nagu mina, tehke endale need purgikesed. Minu arust geniaalne, teed endale ühe selle kohakese, kus sa paned purgi ja natuke paperit. Ja kohe, kui sul elus juhtub midagi positiivsed, negatiivsed, ma tean, et mõned teavad ainult positiivsed asjad. Pane need kirja ja aasta lõpus saad nagu oled mingi, et oh my god, jaa, issan jumal, täitsa meeles näinud sellised asjad juhtusid. Et minust nii põnev. Siis veel, mis sa saad teha, on see, et mina teen füüsiliselt albumeid. Iga aasta kohta lasen siis ilmutada pildid ja teen siis eraldi albumi. Ja minu arust see on ka mega äge viis, kuidas oma aastat meeles hoida. Ja siis mu sõbranna näitas mulle seest asja nagu üks essee või midagi sellist. Ma panen selle appi siia. Ja see on siis niimoodi, et sa saad aasta vältel panna siis igas päevast ühe sekundi. Ja ta siis teebki sellise väikse video sinu aastast. Ja ma mõtlesin, et ma panen siia lõpetuseks oma 2021 aasta hetked ühe sekundiga. Ehk siis nagu 360 päeva kõik üks sekund. Mitte video kesta üks sekund, vaid kõigis päevast üks sekund, eks ju. Et sellega ma lõpetan siis selle videokese.
et jaa, minu arust nii põnev on nagu aasta lõpus nagu võtta kokku aasta ja teha nagu mingi järeldused ja teha lubadusi. See ei ole üldse halb, et te teete lubadusi. See on pigem see, et minu jaoks on nagu osa manifesteerimisest, sest et kui sa kirjutad midagi üles, siis sellel on suurem tõenäosus täide minna. Nii et, girl. Ja. Et jaa. Ma loodan, et teile meeldis, sest mul oli väga mõnus seda filmida ja mul on seda nii kaua oodanud, et seda videot üldse teha. Ja ilusat loosi õnne, ma loodan, et see, kes selle võidab, on õnnelik. Ma arvan, et ma teen loosi nüüd ka nädala pärast ja ma avalikustan võitja siis Instagramis ja panen ka siia alla kommentaariumitesse. Ja. Aga seniks järgmiste videoteni ilmselt vlogid, mis on siis ammustest aegadest. Nii et jah. Ja sellega ma loodan, et teile meeldis ja näeme siis. Tšau!